So, oh, ka van tuah rih lo, sorry. Hello, ka aw nan thei maw? Ka aw theimi ka aw nan thei maw? Ka aw a fian lo ahcun ka vun remh ta lai mu. Hello, hawile vialte breaking news kan chim hna lai. Okay. Ka live hi ka ka dah um ka live kan zoh ta lai maw? Ka live hi chikkhat te ka live nak hi ka palh ahcun Rak kai u law breaking news kan chim hna lai. Breaking news. Breaking news. Okay. Oh, fiang cang lai. Hello, hello, alung min klaba nan dam cio na maw? Tuzan lei kan chim dingmi cu zarh hnih chung Thantlang Hakha kar kahdohnak siseh cun a dangdang pawl Tilim Operation 4 chung i a cangmi thil chim awk a ṭhami pawl kha tlawmpal kan vun chim le cun a hlei in kan naupa Chinland Information Post nih a chimmi chung khan ka rak lak lai, ka rak chim lai. Hi tu hi kan theih bantukin Thantlang le Hakha lei kahdohnak a sang i ralhrang pawl nih Thantlang laknak ding ah biatak tein an i zuam i Bomb 130 tiang an thlak cang timi kha online social media kip ah a kaimi kha nan hmuh lai. Kha kong he pehtlai in tlawmpal te chimrel chapnak ka vun peh lai. I a hlei in mi hngah pa maw inn thu ka vun lut lai i kannih pawl hi bia kan chim tikah sipuazi in bia kan chim lo caah social media zong hi sipuazi in kan tuahmi a si lo caah khan kan theihmi kip kha kan chim lem lo. Hi cu herh ko rua kan ti zawn ah kan chim i a biapi in khuachel ahcun a herh lo ti na ruahmi zong um lai nain kan theihmi kip i i ṭhawnnak hei ti te hna kha kan chim lo. A ruang cu phaisa le minung a kawlmi kan si lo. Cun social media hin mi hngah pah mu. Social media hin ṭha te kan dir lai ti ahcun ahohmanh khi CCCB hei ti bantuk ṭanhmi tuk langhter loin a lai in kal si cucu zapi theihmi si i nan theih ciomi si ko lai. Tahchunhnak ah fawinak hei chim ahcun social media cu Chin i Hakha le chimmi cu tampi nan theih ko na Juna Mang Laipa Kuzung hei ti bantuk a phunphun mu Chin bangia tampi ko lai cu mu kha pawl zong kha va ngai hna u law AA ṭhawnnak te hna zong khan chim ko lai CB ṭhawnnak te hna zong kha mu sihmanhsehlaw keimah bantuk zong maw midang a um ve mi tlawmpal an um cucu pawl nih kan dirpi mi tu cu CNAF CC bak kha si cucu fiangte fanghlang hlangkaro pawpaw ṭinṭin in a dirpi mi kan si caah khan sipuayi a tuah lomi kan si ti kha pakhatnak ah fiang seh ti ka duh. Sipuayi kan chim ve cun CB zong khan ṭhatnak vun chim pah phunphun kha tampi sihmanhsehlaw kha bantuk khan kan si lo. Hi nan theih cio bantukin RFA, BBC hei ti bantuk vialte zong khi ahohmanh ṭanhmi thengtheng ngei lo khin tikhin an chim cio ko. Khakha social media kal dan si. Kan theih ko kan theih lo si lo. Sihmanhsehlaw kannih pawl hi zei ruang ah dah langkaro le lang langhngan in Chinram dothlennak he pehtlai in social media bia kan chim tikah CCCNAF, CDF ma hi panglong hoih in bia kan chim ti ahcun kan dirhmun kha fek tein a langh kha kan duhmi le kan i timhmi si. Phaisa le minung kha kan i hmaithlak lo. Sihmanhsehlaw minung tampi hmuh le a zohtu le theitu tampi um cu a ṭha. Zeiruangah ticun khakha kan ca bawmchantu thil pakhat a si ve. Ta rih law chikkhat te. Tawh aa hrenh peng rih rua ka live mi hi ka vun vei ta la ka vun remh ta la. Tawh hrenh ahcun a ngah lai lo. Public ah okay. Public ah a tuah ko cang. E kan vun lut colh hna lai i na siaherh ahcun sar zong vun tuah ve law tu hi Thantlang Hakha kahdohnak hi a sang ngai i vui tampi kan chim cang bantukin Kawlram chungah SAC nih a sungh ciami vialte cover ka tuah dih lai ti caah a hlei in vanlawng hman lai ti kha vui tam tuk online ka kai fatin te ka chimmi si. Khakha tu zong ah tling thluahmah i dongcat lo in aa pe. A hlei in SAC ralhrang nih Thantlang hmuh ṭhannak ding ah le Thantlang Hakha kar C3 camp pawl lak ṭhannak ding ah biatak tein aa zuam. Cung he tang he vawlei he van he biatak tein aa zuam i vun tuak u law Hakha in Thantlang karlak in ti ko lai mu Thantlang telin khi ah khin dawkaw zarhhnih chungah bom 130 a thlak cu a tam tuk cu. Dollar in tuak a zeizat man dah sila thazaang zeizat dah chap cun motor in minung zeizat dah chap hna maw? I khatluk tiang kha a si i zei ruangah ti ahcun Thlatlang le Hakha kar i C3 camp pawl khi ralhrang nih sungh a duh bak lo. Mikhi khi sungh ah khan cun Chinram a sungh tluk khi si. Cucu Sydney Biuha hi a ning in si. Atu zong ah ka chim khawh dingmi cu zapi nih an chim cangmi deuh le chim awk ṭhami lawng si lai. I kan pu le pawl CNAF CC pawl nih thawng kha tampi chim ding le chuahpi ding kha an duhmi a si lo caah khan zapi nih an chim cangmi le theih awk ṭhami lawnglawng kha a kan chim lai i a fiangmi cu Thantlang le Hakha kar i C3 camp pawl hi lungah ralhrang nih letlut a sungsung makhan nai bu zeitik hmanh ah sungh le Chin ralkap kut i um kha an duh lo caah kha tluk tiang kha an i zuammi si. I cu cu chung ka vun lu hlan ah tuan deuh i ka bia ka vun pe a si ahcun kannih pawl cu hman tein phaisa kawlmi kan si lo, minung kawlmi kan si lo. Sihmanhsehlaw minung tampi nih nan kan zoh, sharing nan kan tuah, like, follow, subscribe nan tuahmi cu kan duh, a ṭha zei ruangah ti cun kan chimmi khi mi tampi nih an theih khawh lai. Cu ruangah cun thazaang pek khawh kan si. Amah belte phaisa hmuhnak le mithmai kawlmi kan si hrimhrim lo. Cu ruangah cun kan dirhmun khi social media dang bantukin duhmi paoh va thangṭhat i mi ṭhatnak kha tampi zong chim loin Chinland CC Chinland Council CNAF bak ah fek te i dirhmun a ngeimi kan sinak kha langhter peng ṭhan ka duh. Hi social media kal ning i kan zoh si ahcun makhakha bantuk kha a si ding a si lo nain kannih cu phaisa kawlmi kan si lo caah tahchunhnak ah AA te pawl khi ral an doh i hriamtlai phu phu khat an si ve caah an ṭhatnak tampi ko cu khi te hna zong khi kan langhter lem lo AA ralkap te hna amah belte Sianram kong he pehtlai in theih biapi deuhmi Kukan hei ti Tuluk le Kawl ralhrang le Wa te pawl kha kan chim tawnmi um ṭheo. Khakha cu Kawlrampi huap in theih biapi deuhmi pawl idea lak khawhnak ding a si timi kha. Okay, selaw pakhatnak ah kan vun thawk hna lai mu. Se tutan i ka chim dingmi hi kan naupa Chinland Information Post i a chimmi chung ka lak lai cun Salai William Hlawn Ceu zong nih khan a timi cu ca te a post mi kha zapi nih kan theihmi si lai ti ka zumh i ralhrang pawl hliamhma tuar in Hakha sizung ah tampi an phan timi kha a chimmi kan theih. Khakha vei si Thantlang Hakha karlak i do ah a va kalmi pawl kha fakpi in an i hliamkhuai i sizung ah an phan timi kha kan theih i Thantlang khua hi sungh loin lak ṭhan khawh dingah ralhrang nih vanlawng he tanglei he biatak tein i zuam caah naite ah tanglei zong in Thantlang le Hakha kar C3 pawl bawmh dingah a kalmi pawl kha kan ralkap CC ralkap CNF CDF an zapi fonh in CC ralkap nih ceilak an rak hliam hna caah Hakha lei ah siizung ah SAC ralhrang hliamtuar pawl a kalmi tampi an um ti kha Salai William. Hlawn Ceu nih a post mi kha kan theih bantuk lunglawmhnak thawngpang si good news si. I atu tiang ri kan theihmi ning ri ahcun kan ralkap hna an him rih ti hi kan theih i Bawipa nih a ven hna. Hi kong he pehtlai in zeidah pehchih ka duh ti cu nai tiah kan naupa Chinland Information Post nih a chimmi ka uar tukmi cu atu hi Tilim Operation Thantlang Hakha kar kahdohnak hi ti kan Bible ca chung i kan zoh si cun Israel mi hna Egypt ram in Canaan ram ah an vun kal i rili senpi an vun tan i Moses nih a vun hruai hna i Egypt ralkap pawl nih rili sen i an vun hren hna bantuk kha si te. Hi an vun hren hna bantuk kha si i kan ralkap pawl hi Bawipa nih a ven hna i kan ralkap an him timi kha a vun chimmi si. Ka uar tukmi cu hi kong he pehtlai in kan thinphang hlah seh, thlacam khomi nih thlacam rih ko hna usih law kan ralkap pawl Bawipa nih a ven hna. Ralhrang nih a uknak chungin chuahter a kan duh lo caah a si timi kha a vun chim i ka uar ngaingai. A vun lo ngaingai. Luatnak a phan dengmi luatnak tlang ah a dirmi kan si. Atu hi C3 hi kan ralkap hna nih an ven khawh ahcun tutan pin hi cu SAC ralhrang zong nih hin a tha hi fak pin a vun chuah kho ti hnga ma timi kha ruah awk um. Zeicahtiah cun Kawlram lei zongah ral sitmen hna kha maw a um ve caah khan atu hi a hlei in a tha a vun chuah hi ah hin kan sung ahcun a zapi te control lai i lak ṭhan ding ah khin a har ngaimi thil pakhat khi a si. Cu ruangah cun atu i kahdohnak he pehtlai in kan lung zong zor hlah seh, kan tha zong a ṭih zong ṭih hlah usih timi kha a vun chim cun khuasik a tlak deng cang ca kan ralkap hna pawl puanbu keden te pawl an vun herh lai ca kha zong kha annih cu ramlak a ummi an si Laitlang cu kih tuk ca kha zong kha ready tein timhtuah cio an rak um law timi kha a vun chim i ka kha zong kha vun ngai cio ve law ti kha ka sia herh ngai a chimmi kha a ṭha ngai. I SAC nih hin C3 Thlantlang le Hakha kar hi sung hi a duh hrimhrim lomi sung ahcun Chin rampi khi a sung ding khi sang. Hi a bom thlakmi khi voi thual in vui 60 le vui li cun jet fighter in vui ruk bak a thlakmi si. October nikhat in October ni 14 karlak bak ah hin vui za le vui 30 a thlak. Bom 130 a tam taktak vui in maw vui za le vui 30 leng a tam taktak khi si. A thazaang dih umnak hi hi cu Laitlang level i kan chim ahcun Laitlang ah zeihmanh ne set kung tuai um lo. Vawlei tang chuakmi tian zata zong um lomi si nain hi tluk tiang in a thazaang a chuahnak a sullam hi Thlantlang nak hmanh in Hakha sungh lai a ti caah a si. Hakha sungh lonak ding ah cu tu C3 hmunhma vialte khi biatak tein a control khawh hmasa hau. Mikhi khi lawnglawng khi an nih caah a thazaang si. Cu ruangah cun cung he tang he a vun tuahmi hna si timi kha i mi operation hi tilim operation 4 July 22 in rak awtmi si thla hnih le cheu chung ah hin ralkap sakhan hnih cheu ku hei ti Lai Villa le O2 le CB bank pawl kha kan ralkap pawl nih CC Council nih an lak cang cu mu a zapi in fawinak sakhan pakua bak an lak cang. Hi chungah zei ruangah dah atu ah biatak tein hawi hnu ah aa timh ṭhan ti ahcun lung ah lung ah Thlantlang Hakha kar hi SAC nih a sungh ahcun Chinram hi a zapi tein a sung dingmi si cang. Kha ruang khan duh lo thawngpang ṭha si thawngpang ṭha si. Zei ruangah ticun atu tiang ah kan ralkap hna an him rih. Bawipa nih a ven hna i hliam zong an tuar lo ti tluk in kan theihmi si. I nan theih dih ko kha William Hlawn Ceu nih SAC ralhrang hliamtuar Hakha sizung ah ceilak an phan ti si. Good news bak si. Thawngpang ṭha taktak si. Bawipa nih a kan umpi. Kan naupa chim bantukin Israel mi hna Kanaan ram an vun phak lai, cawhnuk le khuaihliti ram an phak lai i rili sen tannak bak khi si. Makiki rili sen tannak khan kan Bawipa nih Egypt ralkap pawl kha rili sen rili chungah a phum dih hna. Egypt rangleng kha a a tlaih bantuk khan a si ti kha a vun chim duhmi si kan naupa chimmi kha vun lak ka duhmi si. Cucaah cun hi tluk in bom in kha vialte vun tuak law bom 130 din ah jet fighter he wai thual he mu thlakmi chung i kan ralkap hi zat an himmi le an tuah khawh rih lomi hi Bawipa nih a kan tlaih a kan venpiakmi hrimhrim si timi kha very good news si lengah thlacam khomi nih camchin na si kan ralkap hna hi thazaang pek khawh i zuam na si tutan hi ramri bak a si cang. Tutan ah hi Thantlang Hakha karlak kan ralkap nih CC ralkap nih a control khawh cun ralhrang nih thazaang chuah kho ti lai lo ti hi zumhnak a um i kan ralkap hna ca thlacam khomi cam hna si thazaang chuah hna si ṭih phan ding le lungdongh ding nak pakhat nih um lo. Atu ah teinak tlang ah a dir cangmi kan si. Ralkap nih hi hmun ah tangka tam tuk, minung tam tuk a dih cang. Atu i siizung a phanmi hna hi ralram ah an kal kho ti le ma kal kho ti lo siizung ah pei dah thi chap lai kan thei lo. Falam hi deng pah ve hna seh law Hakha Falam Thantlang a rau lo in kan lak khawh cang hnga. Aw a si, sia. A hmaan bak mi si. Hi lio ah hin mu Falam te hna biatak tein vun tawng hna seh law cu tam tuk kanmah lei ah khan an thazaang kha chambau ngai kan ca khin a ṭha tuk ding mi si. Zei paoh siseh atu hin Bawipa nih a kan ven i biatak tein bom 130 mu zarh nih chung vui za le vui a tlawm te bak lo vanlawng bak in mu mah cun tanglei in ken a chap rih hna kan ralkap hna an ṭhawng an ralṭha an thiam Bawipa nih a ven hna an zumhnak an ngamhnak an i peknak hi a lak a si hrimhrim lo hi lakah him tein atu tiang an um rih thawng kan theihmi chungah cucaah cun naite zong ka chim cang kha Keimah ka feel ka chim ah khan cun prophet phun kha a lawh ṭhan lai ca khan a ṭha lo i lungthin a dam ko. Hlan deuh bantukin ngaihchiatnak thawng hi kan thei lai ti hi zumh um lo. Bawipa nih a kan telpi hrimhrim lai. Rili Sen tan bantukin atu hi SAC ralhrang pawl hi an rangleng pawl kan Bawipa nih a tlaih ko hna. Vanlawng i vun tuak law Chin ram ah Niset kungtuai phaisa hmuh ning ui awk zong pakhat men um lo. Tayan sata zong um lo, company zong pakhat men um lo, zung ngan zong um lo Thantlang le Hakha. Zei ruang dah SAC nih hi tluk hin a hman ti cun Thantlang Hakha a sung cun Chin ram vialte sung dih cang. A zei ti hmanh in control khawhnak ding um lo. Lai khan tuahmi a ṭha tuk a hmaanmi peng na chim fawn. Okay, ka lawm tuk. Liante lai maw ka lawm thazaang a ka pemi cungah. Cu ruangah cun atu hi cu a biapi taktak mi Mehri lisen dih khin cun cawhnuk le khuailiti Kanan ram timi ramri Mehi ramri a vun dih khin cun a dih cang. Chinram a luat cang hnu ahcun duhsah duhsah in sersiamnak a si. Amah belte pehzul in hi dothlennak he pehtlai in tlawmpal ah khuasik zong a tlak lai caah kan ralkap hna caah timhtuahnak puanbu butkeden hei ti bantuk ca zong ah khan zapi nih thazaang vun chuah hna selaw atu lio zong ah kuanzen zong ceilak a dih ve ding in si. Cucaah cun thlacam khomi nih cam hna usih. Pekchanhnak a tuah khomi nih tampi pekchanhnak in thazaang la hna selaw a biapi a hlei in chim ka duhmi cu atu ah social media kip ah kai in new hi tampi kan chim khawh lonak a ruang cu atu cu information chan a si. A cheu cu CNAF chung CDF chung le a lengmi he zong khan pehtlaihnak um tikah i kah ning le zeizong vialte kha detail in zapi nih hin theih khawh pah a si. Sihmanhsehlaw kannih pawl tu nih cun kha bantuk chim awk ṭha lo deuhmi le thil dang tu kha cu kan chim lo i zapi sinah a phan cangmi pawl tu kha kan chim caah zeipaoh siselaw a biapi in atu i kan chimmi cu zapi nih theih a ngahmi theihtlak a si. SAC ralhrang tampi an i khawng. Hakha sizung a tampi an phak tikah hi aa khawngmi sizung a phanmi hi pa zeizat dah a thi beh lai, zeizat dah aa khawng chap lai timi kha good news hi Pathian nih a kan umpi. Pathian kan lei ṭan ahcun okay ṭhahnem sung si Pathian kan lei ṭan ahcun a ṭang hrimhrim fawn lai. Cun naite zongah a min ka vun pil cu kha pa nih thlacammi chung zongah khan langhnak a hmuhmi chung zong khan CC ah thluachuah pek i a luh ning mu CC hi Bawipa nih a dirpi mi a sinak te hna kha fiang tein tampi nan hmuh nan theih bantuk khan Bawipa nih hin teinak hi a kan pek hrimhrim lai kan phan cang lai. Amah belte hmailei ah pehzulh in zumh awk tlak te le Bawipa kan Pathian ṭihzah bu in ram hruai i timh i hruaitu pawl nih dinfelnak i tlaih ding tu kha a biapi mi kan i hmaithlak ding mi si. Atu ah Bawipa nih teinak a kan pek hrimhrim lai. Pathian tinhmi a si, Pathian thimmi miphun, Pathian nih pekmi kan ram a si. Cu ruangah Pathian nih a hlan kan tein hi vialte dothlennak caah Chin miphun zong vawlei khuazaram kip ah ti hna a cat ti lo dingmi kan ralkap hna support khawh dingah a cat kho ti lo dingmi bank bantukin vawlei ram kip ah kan kuat fingtlang ṭha a kan pekmi chungah kan ram chungah hin Bawipa nih himnak dingah fingtlang ṭhaṭha hna a kan pek. Cu ruangah jet fighter nih zeitluk a thlak zongah Egypt ram rangleng kan Bawipa nih a tlaihpiak hna bantuk khan a kan khamh, a kan him, a kan ven i teinak kan phan hrimhrim lai. I Laimi cu tuanbia ṭha zong ngeimi kan si. Kan chim lengmang bantukin hlan lio tein amah te a ṭhu dir khomi Burma at chung zongah Chin at upade chung zong na hmuh tikah na zoh tikah na fiang ko lai. Amah te dirmi hohmanh nih ukmi penmi Kawl ralhrang kut tangah um bal lomi kan si. Cucu dirhmun cu tu tlawmpal ah kan phan ṭhan cang lai. Cu ruangah cun kan tha hi zor hlah seh, thlacam khomi cam hna usih law i a karlak ah khuachel ahcun niu kha phunphun um lai, kan lungdongh ding si lo. Atu i khuaruahhar a simi thil Pathian kut nih cu na hmu ko lo mei ziak hnih chung i bom vanlawng vui za le vui 30 leng tlak i kan ralkap hna hi tluk an himmi cu khuaruahhar a si caah hin hi bantuk khuaruahhar thil na chim lo ahcun Bawipa sinah lunglawmhnak chim awk hi a um lo. Cucaah cun kan chim ding si mikip nih kan thanh ding si. Nan comment ka vun zoh pah lai dang ah na kan kal lai. C3 le O2 kahnak ah ralhrang pahra leng an thi kut si. Kaa lawm Salep Thang kha bantuk nan theihmi tete kha hika chung hin update tuah khawh le comment ah khan bawmh cio khawh a si. Ralhrang pazei dah an thi timi le aa hliamkhuaimi kha cun ka hin pa Zalen Falam le Hakha an kah ve lo ahcun Thantlang hi fawi tein a dih le lo an lak khawh sual hmanh ah an i nal ṭhan lengmang la ah si. A biapimi cu Thantlang le Hakha karlak i C3 timi auto tlang hrawng vialte an sunghmi kha ka voi tampi kan chim cang. Ralhrang nih Sinpiro Sisin Yi, Yan Nai Min Sisin Yi ti kha aa tim timi kha a simanking kha voi tampi kan chim cang. Lasiu an vun lak dih tlawmpal ah Manphet masi Lasun meng 40 aa hlatmi ah sakhan ci an vun tuah i Kawl ralhrang nih a sunghmi vialte cover ding ah aa timi cu cu Simpuro Sisin Yi Yan Nai Min Sisin Yi a ti i Kawlram pumpi ka sunghmi vialte ka cover la a ti timi kha voi tam tuk ka chim cang. Cucu a ti bantuk khan atu hmun kip ah Lasiu te hna zong a thlak thluahmah atu Chinram zong a thlak. Cucu atu a taktakmi kha si. Zeipaoh si sawlaw hi tluk tiang ah hin a zeihmanh a hma a kal rih lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan tlaihpiak hrimhrim. Tutan ah hin teinak kan hmuh lai ti hi zumh a um hrimhrim. Zei ruangah ti cun bom 70 hmanh ah hin a tha hi a fawi te lomi si. An rak zuannak ah khin e atu kha Congthia lei kaa kip lo in mu Laitlang lei ummi nih khan nan chung le cio kha update ni ni tuah lai nan theih ko lai i kanmah nak hmanh in a cheu cu new kha a thei deuhmi kha nan tampi ca khan mu kannih pawl kan chimmi khi zapi popular pawl kha update kan tuahmi tu kha a si i cu ruang cun hi tluk tiang in tang he cung he cozah pi bak nih hmun hmun khat te dawk si cu Thantlang le Hakha kar cu hmun khat te focus in a tuahmi hmanh ah hi tluk tiang in Bawipa nih a kan venmi cungah hin cun lunglawmhnak chim lo awk ṭha lo timi kha mah kong he pehtlai khan vun nolh ka duh. Cun nek ah kan kal hna lai i. Comment te chikkhat te ka vun rel ta mu ka vun check ta nan comment pawl hi kan vun check i ka lawm. Tuzan lei thazaang a ka pemi nan cung ka lawm i a hlei in update tuah ka duhmi cu Thantlang Hakha kahdohnak he pehtlai in thawngpang ṭha kan theih ca khan thanh lo awk a ṭha lo. Cun hi he pehtlai in thawngpang tete kha a dang te tlawmpal kan vun kal hna lai mu. Atu hrawng hi biavaivuan zong kha a tam pah i Chinlung khua ah biadangpi kan vun kal hna lai. Atu i Thantlang Hakha kar kha cu kha vial khan vun siselaw vun dih cang selaw. Chinlung khua ah nai hrawng kha aa paw ngaimi cu Chinlung khua zu an zuar hei ti hna kha a thang. Hi kong he pehtlai tlawmpal te chim ka duhmi cu zei si ti cun vawleicung level zong kan zoh lai, Laitlang level zong kan zoh lai. Zu hi khoika paoh hin um ko. Zu hi mi cu a hrawk ngai lai mi hin a kan hrawh tuk nain biatak tein ṭih ding ah a um lo. Khua pakhat a simi inn zanga in inn thongkhat karlak te hna ahcun zu hi cu a zuartu zong an um ve ko lai. Mi zeipaoh zong nih an zuar ko lai. Asinain ṭihnungmi cu Mui Sewa timi ah hin sicar siro pawl mu number pali four bing secheu te pawl tu hi ṭihnung. Kha bantuk kha sipuayi hmawngkhu kungku bak i tuahmi hi ti bantuk Mizoram hna luhpi hei ti bantuk pawl kha sipuayi tama an si kha pawl le kha bantuk kha aa tuai i kahdohnak a tuahmi pawl tu kha ṭihnung an si. Cucaah cun bia khi a por i mi biachimh fak ar hmacuk fak tiah Chinlung ah zu an zuar hei ti bantuk kha a than tikah zapi lung a hring. Ok, ka lawm tuk sala Laikhal na tuahmi tha tuk Pathian nih damnak in pe seh ka lawm thazaang na ka pek ca len te lai cun Pathian nih teinak a kan pek hrimhrim ko lai. Lungdong loin thlacam hna si a si. Tha tuk lungdong lo thlacam ding si. Kerry Thang cun Sui Thang tha tuk si ka lawm cun Ni Cer Lian kan tei lai Pathian nih a kan umpi lai a kan umpi lai kan tei hrimhrim lai zei ruangah ti cun Pathian tinhmi si. Pathian tinhmi a si nai tiah mi nih video an post mi zong ka lak i ka post mi chung kan nan hmu kha Bawipa nih thlacam mi tampi an um thlacam mi tampi kan nei Bawipa nih teinak a kan pek lai CC cu Bawipa nih thluachuah pek mi si Chinpi Chinland huap in a si i ka bia kha ka vun pe lai Chin lung ah zun zuar hi ti bantuk te hna kha um tikah kha bantuk kha a poi tuk ah le kan i buaipi ding a si lo zei ruangah ti cun inn zanga in thongkhat kar a simi khua le rampi te hna cun zu cu um ve ko lai Laimi hi zu kuak kunzia te hna cun a buai ding kan si ti lo a ding mi zong nan pa lai zuar mi zong nan pa ve lai a taktak ti cun Laitlang a vun tuak law Hakha Thantlang ah company pakhat te men in building pakhat men um lo cozah rianṭuan mi tlawmpal te nih zeitindah kan rak i cawm khi khuaruah har si cu company zong rianṭuan awk um lo mi ah a zei maw ṭukṭak meihol ṭukṭak rawh pah zu te ta vun zuar pah ve lo cun zeiti cun ha kan i cawm hnga kha tiang zong kha vun ruah ding khi a si. Bia kan chim khua kan ruah tikah an hnulei base le a pawngkam le thil sining le a khua le ram zong khi zohchih hau tawn. Cucaah cun nainganyi politic kan chim zongah Chinram politic kan chim a si cun Kawlrampi huap in kan zohchih ve khi hau cu. Khi ti khin a kal. Kawlram politic kan chim a si cun vawleipi huap khan kan zohchih hau. Cucaah cun amah pakhat lawng khan lak awk a ṭhat lo caah kha bantuk pawl kha cu lungthin chungah biapi tuk in buaipi ding si lo. A chungah an ei awk le an din awk ah aho nih dah kan zoh khawh cawk hna, kan cawm khawh cawk hna, kan pe hna lo cu mu. Anmah te an i pawcawmnak le vei ah sipuai yin si te hna khi Mizoram te hna luhpi min si lo cun kan vat ṭhatnak cu zu lawng kan din mi nih Laimi hi a kan dam tuk cu si hna tawng usulaw se cheuh hna kan unau Mizo hna khi nan theih ko na khi si nih tam tuk a hrawh hna kha zu an kham tuk ca si in tawng cem ah minung tam tuk an rawk Sianram te hna Phakan mai su thei mi nih nan theih lai mifim deuhdeuh la samat deuhdeuh poh pei si si an thi dih ko cun lo dih ko cu cucaah cun zu te hna cu niam tuk mi si khati ti ka ti tik a post mi pawl kha chepah nak kan tuah hna si loin zapi nih khin thil zeimaw kan post tik ah kan thur dih cang kan sual dih cang hiti bantuk in ruah loin an hnu le an hmai le an pawcawmnak a pawngkam che ne khi zoh chih lengmang hau dothlennak kan chim tik zongah Thongkhat zakua li riat dothlennak a kal ning mah di nu riat riat hnu kal ning atu nuai u hlan hi nu a kal ning pawl khi thliar thiam lam a hau. A khet a kha a ching a kha ne ya de ta vialte khi zoh hau. A taktak ti cu kan chan hi aa thlen a fawi tuk. Cu vun tuak law kanmah chan bak mu. Kum thong nih in cell phone bak a paw ciammam i kum thong nih in thong hnih kum 20 chung in vawlei hi hi a lu le taw bak aa let cu. Kha hlan vialte kha cu a hmun dih zapi theih si ko. Cucaah cun thong nih hnu i a chuakmi, thong nih kum hra hrawng chuakmi tu kan fale ngakchia tete hna nih cun Lai lei sining kha chim na sun thei lo cu. Zeidah ka chim duh ti cun a caan a hmunhma ne data a cing a kha. Bepawan cin pawngkam na ngai yi thlihran khua caan thlihran tu khi a zohthiam khi a biapi ngai. Cu ruangah cun politic kan chim zongah kei ka chim tawnmi cu vun nolh ṭhan ka duhmi cu zei ruangah dah tu AA te hna, Kukan te hna, Wa te hna vialte khi Tuluk nih a control khawh hna ti cun Kawlrampi independent a ngah lai hrawng ah khin Mao Zedong nih hin vawleipi influence rak tuah. Ma cucu Mao Zedong nih cun Mao Zedong kong ka chim cang kha. Mao Zedong nih cun Communist Party na vung kalpi ciammam i Li Kua cun Tuluk ram khi a lak dih cang. I Communist Party in a kal lomi phu te pawl kha a rak thah dih hna ti si hruaitu pawl kha. Tahchun ah tu ah Chinram ah CCCB te hna mu Matupi Tamaha TAT te hna dang te peu miphun an rak tampi kha bantuk phun pawl kha Mao Zedong nih cun a rak thah dih hna hnu lawng ah Tuluk ram kha completely in Communist ram ah a vun chiah khawh tikah Trump magazine nih a langhter ning ahcun mihi Mao Zedong hi vawleicung i influencer timi influential taku ana a ngan bakmi minung zakhat chung aa tel ti si. Mu cu Mao Zedong nih cun vawleipi hi influence a rak tuah tikah li riat hrawng li riat independent nga bang Kawlrampi kha tapung an vun thawh tikah kha lio chung i alan ni alan phiu pakapa timi CP Communist Party of Burma timi pawl an vun chuak. Cucu Kawlram cozah a dohmi an si. Takhin Tan Thun Takhin Zin an tampi min thang thang Bu Aung San level pawl kha pawl kha tapung an thawh tikah zeidah an i cawn colh ti cun Mao Zedong Mao Zedong nih khan influence a tuah tuk hna caah Mao Zedong Mao Si Mas wada Li Nang wada Mao Zedong a tuai khawh ti bakin an kal i cucu Mao Zedong nih cun support zong a pek hna i Kawlram kha Communist Party nih tuk i doh dingin Mao Zedong zong nih supporting a pek hna caah cucu pa ka pa nih cun Kawlrampi cu biatak tein a vun do a hnu hnu ah Kawl ralhrang cozah nih U Nu te nih phiat le phiat sisin hi a vun hman tikah Sianram ah an phan i tu Kukan te hua te vialte khi anmah ma cucu Mao Zedong wada Communist wada nih cun tikhin tan thun tu cu Paku Yuma khan a tlai an vun hruai na kha ti khan Kawl ralhrang khan do na kha ti khan Communist Party khan si be. Atu i mi hi Communist Party aa bochanmi pawl hi Xi Jinping si an hruaitu cu mu cu Xi Jinping cu Tuluk ram i biakinn tam taktak Khrihfa biakinn tam tak hrawk mi si cu. Zeicah ka ti ahcun kha lio i nai ngai yi ah khan communist nih influence a rak tuah tuk hna ca communist style khan i cawn i wa te ku kan te mangla te an um be ko khi pa ka pa mu tu tiang zong pa ka pa ku se le Tanchawng le te hna khi PLA in an rak lang khi mu video nan hmuh ko lai a theimi nan um ko lai. I kha ve bantuk in tu i nuai to lai zia Myo pa nyi nong ma men vun chuak che mam Kawlram pi influence vun tu Chin Brotherhood chak chak ko chu kha CB pawl nih ni cawn zei ruangah na ngai yi che ne influence a kal ning khi si. Hlan lio ahcun Mao Zedong nih Kawlram pumpi kha a influence a tuah caah a buai tuk caah hlan lio Kawlram buainak buai taktak e Japan he British he an luh an i nawn nok dih caah a phoihsi kha phunphun an tuah i cucu ram chung dohnak lawng hmanh si loin ramdang in Tuluk Kuomintang in siseh Bangladesh in Mujahid siseh Japan siseh kha bantuk pawl ramdang pawl i Kawlram chungah cu caw sit pawl dohnak ding ah phoihsi kha phunphun an tuah cu chung zong ah paka pa ha telmi si. Kha ti khan rak um i kha lio i influencer cu Mao Zedong a si ca communist wadan an rak kal dih. Atu ah Noi U To Hlan Yi ah Khin Nyu chan kan zoh ta lai mu. Riat riat lio ah Khin Nyu Thohlai poi nih influence a kan tuah di kha bantuk design bak khan a kal. Atu ah Nuai U To Hlan Yi ah Sianram Nginawng Mahamai nih Kawlrampi dothlennak cu influence a tuah tikah. ညီနောင်မဟာမိတ်ti Chin Brotherhood chak tu kha vui tampi ka chim ka chim than rila ngai lo mi zong khan cha mu amat lo mi kan chan zong kha lo cio lo cha khan kha CB CB te na chu mi nol completely bak a chon mi se an ma te idea ti thun phan ti mu a ngei lo mi mi ta khi copy 100% in copy a kal mi se Chin mi chung brotherhood a hau lo Chin mi chu brother lo pe ke sang chu hut le hut lo hau lo cu zei ruangah Sianram nginawng mahamei nih khan Kawlrampi influence a tuah tuk caah CB pawl zei ngaingai a ruat tuk ve lomi mu a hmuhnak a dimi pawl ca cun thiam lai Mirang holh cun thiam lai fim cun fim lai nain politic ah hmuhnak a bi tukmi pawl nih cun Sianram nginawng mahamei cu ni cawn cem ah brotherhood a chuak. Cucu ka chim ngammi si. Zei ruangah Sianram nginawng mahamei tongphoi um la selaw Chin brotherhood zong hi min hi a um lai lo. AA cu ni sawm ṭhiamṭhiam ko lai nain kha bantuk min cu um lai lo. Zei ruangah influence a tuah khawh tuk hna. Cucaah cun kan naingan yi zong khi situation ma a kal ning pi khin kan pawngkam le thil boruak ning in kan lungput le kan nun cia can ziaza le sining zong aa thleng cu. Cucaah cun mifim pawng kan um cun kan fim, a ṭhangcho khua mi khua kan um cun kan ṭhangcho, a sifah a nak khua i kan um cun kan sifak. Khua caan le hmunhma le ni khua le caan nih hin minung hi kan nunning kan ruahnak kan lungput zong a thlen i cu ve bantuk atu dothlennak ah hin Kan theih dingmi cu thil vaivuan ṭukṭek a buai ti hlah usih. Atu cu CC bak ah mi tampi kan dir cang i fek tein kan dir lai. Bawipa nih teinak kan pek lai. Kan i tinhmi pakhat aa khat lai. One comment, one budget. Cu ahcun kan rampi cu a ṭhangcho cuahmah ko lai. I lai kha kan i lawm. Kan tei hlan tiang kan doh lai si. Par Tha Hliang kan tei hlan kan doh lai ka sang uk Hlon Ching. Ralṭha te le dik ning tein na chim tawnmi hi uar na um ee na theihnak zong a kau vun kan hrawmh lengmang ko law kan i lawm tuk. A si ka lawm ve sang uk Hlon Ching. Thazaang ka pemi nan cung ka lawm. Cucaah cun A biapimi cu atu hin CCCB ah buai ding si lo. Chinland Council CC kan ralkap lawnglawng hi kan hmaithlak lai. Kha dih hnu a hnu ah ahohmanh nih zei ah zoh lomi ruah lomi pawl kha an vaivuan lai i kan kut tang an phan te lai. Cucaah cun kan dothlennak kan kal lio thil pakhat kan tuah lio ah a karlak i lam i dawnkhantu a simi lung i chuihnak tuktek ram fen hei tuktak ṭul hri tuktak cu chah dih pheh dih kha a hau te lai. Cucaah cun atu hi kan i hmaithlak dingmi cu ralhrang kan ram lak ṭhan a timmi vanlawng a kan kapmi lawnglawng zeitindah kan i ven lai. Cucu vennak ding ahcun CNF Chinland Council CC kan ralkap pawl hi zeitindah thazaang kan pek lai timi kha kan i hmaithlak lai. Cucu si ko cun donghnak le a dang kan kal ṭhan lai. I Palewa lei zong khin vui tampi ka chim cang. AA nih khin tam tuk influence a tuah hna caah an lung a rawk tuk. Palewa hrawng ah khin Yakhain pawl mirum pawl nih khin dawr an tuah an rammi kha an cah hna an ra. Kha ka lei Chinmi kha an ṭhit hna cun signboard te hna kha Yakhain ca in an ṭial. A ṭih zong an ṭih tuk hna i Palewa kong hi vui tampi ka rak chim cang a kum in atu khi AA kong chim ah atu ka vun chim lengmang mi naite Chinland Information Port timi kan naupa nih khan AA le ARSA nih dohnak kong te hna tampi chim i a ka chan i kaa lawm ngai. Keimah chim in a ka chan ka hei ti ko kha bantuk ka rak chim lengmang mi kha atu ah annih nih peh thluahmah in a vun chim lengmang i a ṭha tuk kaa lawm ngai. Kei cu kha kong tu kha ka vun i din i zei ruangah ti cun kan Chin ram ah khin tu Palewa hrawng ah khin AA nih fak tuk in influence a tuah hna i dawr an tuah hnawh hna signboard ah Yakhain ca le nunphung in an kalpi chih thluahmah hna i an lungrawk tuk. Kan theih ko kha Lawngtlai lei zongah ralzam tampi AA ti in um. Kha chungah mi zei pawl dah AA te CB te pawl a um ti ahcun mi vaivuan pawl kha an si cu. Influence tuah khawhmi AA te pawl Sianram Nginawng Mahamei nih influence tuah khawhmi Hi kha kong zong ah khan update rak kan tuah piak law a ka timi an tampi. Asinain kha le information kha atu hi ka vun i din. A vui tampi ka chimmi a ngaimi nan um ko lai i cu ruang cun zei paoh kan lungfim ning atu hnu ahcun CB kong te hna tampi chim ku huam ti lo kan i hmaithlak dingmi cu ralhrang tei i CC dirpi lawng si. Khana pawl an ṭhat lonak chim zong kha caan khi tam tuk pek awk ah khin a phu ti lo. An dothlennak hnu mai kan thei dih hna. Khoika dah an sakhan si, aho nih dah a hruai hna, aho nih dah control hna. CB pawl hruaitu cu khi Champhai hrawng, Aizawl hrawng online control mi hna an si. Ka hin USA zong ah pastor cheukhat kha an control hna i cucu nih cun CBC USAP chung zong ah CB lutlai pawl nih control mi hna pastor pawl nih cun CB caah zeimaw khan tuah ve kha pawl kha voi tampi kan chim cang kha pawl kha vai chim ah caan pek awkah an phu ti lo kan kal tak cang hna lai. Hi kan i hmaithlak lai ralhrang teinak ralhrang kan tei si cun mipi nih a thimmi cozah nih Chinram cu uk lai zeihmanh thinphan awk um lo. Lungretheih awk um lo. CNF chungah Chinland Council chungah hruaitu nan duh lomi mipi nih nan thim hna lai lo, nan duhmi nan thim lai, cu nih cun a kan hruai ko lai. Atu lio kan i hmaithlak dingmi cu Hakha Thantlang kan lak lai. Hakha Thantlang kan lak ahcun Chinram 98% kan lak. Chinram kan lak dih hnu cun Chinmi nih kan i uk lai, tawl kan rel khawh lai. Cu hnu lawngah aho nih dah a kan uk lai, a kan hruai lai timi kha a kal kho ding mi si. Atu lio lo lo se ah C3 le Thantlang kan lak khawh ṭung lo ahcun kha vialte kan i tinhmi le kan i ceihmi kha pokpalawng a si lai. Cucaah cun i hmaithlak ko hna usih. AA pawl zong hi an kong tampi hriamtlai phu le phoihsi pakhat an si caah an ṭhatnak tampi kan theih ve mi zong khi um ko. Kan chim kaa tim lo. Mi lungvaivuanhnak men si. Cucaah cun zeidah ka chim duh? New tampi chim khawh le theihhngalhnak tampi chim khawh le minung tampi ngeih khi kaa hmaithlak lo zeitik hmanh ah. Social media pakhat ka si kaa theih. Social media nih cun a tlari tein um i CB zong zaceu, AA zong zaceu, CC zong hei ti bantukin kan ṭanhmi khi langhter lo nawn tein ṭanh ah khan mi zei paoh nih support nan ka pek lai cu mu like, follow, share, subscribe ka duh lo, ka huam lo. CB pawl support lo kha ka zeihmanh poi lo. AA support lo kha ka zeihmanh poi lo cu. Zeiruangah thil man hi kan dirpi lai? An palhnak kha kan hmuh cun ṭha tein kan chim ṭhan lai. Peter Thang te pawl zong ka den ko hna. Amen. Pastor zong hi cu za ko ti cun kan i deng lai. Cun kha bantuk zeimaw thil um ahcun rak ka sa rawh ka cheih hna lai. Ka messenger ah zeimaw zeimaw pastor nih zeimaw an i palhnak hei ti bantuk pastor den ka duh ruang a si lo. Thil dik hi dirpi hau. Cun keimah zong nih ka chimmi chung i ka palhmi cun rak ka ti u. Kan remh lai thil hmaan mipi sinah information right information hi biapi mi si wrong information pek lo kha biapi mi si. Cucaah a chung thilri taktak zong hi khuachel ahcun kan theihmi kan chim duh lomi tampi cu zeicah mipi nih theih a herh lomi kan zaangdernak te hna khi kan chim lo cu. Cucaah cun khuachel cun kan bia khi ngaih awk khi um huaha lomi lo. Zeiruangah bia tam tuk kan thuh. Zeiruangah kan thuh? Zaangdernak bia te hna, lungdonghnak bia te hna chim hau lo. Mipi nih an ngaih duh ai pat tiah kan theihmi paoh chim kan i tim lo. Kan chim hlan hi vial ka chim la ka chim lai lo timi kha kan i tuak cia. Zeidah ka chim duh? Kan i hmaithlak dingmi cu CC Chinland Council CNAF kan dirpi lai. CNAF CC nih nangmah kha au nih si an theih lo zong a biapi lo, keimah a ka theih lo zong biapi lo. Nangmah te na dirter na dirkamh lai cucu Chinpi Chinland ca a si. Mi cucu Chinram ca rian na ṭuan khawhmi cu si ko. Chimnak in chim khomi sin chim, peknak pe khomi sin pe, thlacam khomi sin thlacam. Pumpak thazaang pe khomi na sin thazaang pe. Aho nih an in theihpi lo, nin theihpiak lo zong poi lo Kawlram khi zoh na. A tuah tiin harnak an tuah tikah harnak an pek hlan ah video an zei hmasa video zoh online ṭin hnu lawng peknak an tuah. Kha bantuk kha i tim hlah usih. Na tuahmi kha chung in si ko seh. Mi nih nin theihpiak lo zong CNAF Chinland Council nih thil ṭha na tuahmi tampi an in theihpiak lo zei nin rel lo sual zongah poi a chel ah na ram ca na ṭuan ve dingmi na ṭuan kha si ko. A taktak ti cun Chinmi si kan ram a si. Aho ca min kan ṭuan lo cu kan tuahmi kanmah ca cu. Cucaah cun mipi aiawh in zapi nih An duh kan hua hna seh ti kan chimmi te hna cu kanmah kan miphun le kan ram ca si ca khin kan chim ngamnak si. Mifim tampi nih cun mithmai ṭha le ne ah hmunhma an duh caah biadik biaṭha an chim duh ti lo. Zapi nih theih an duhmi le theih a nuammi zapi caah a thlummi lawng an pek. Kha bantuk thil thlummi nih hma a damh lo. Si cu kan i thuh cun a cheu si cu a tek tuk te kan hma damnak si cun a fak tuk te. Raifan sinak kha tuk te. Damnak si ca pe kan din cu. Cucaah cun mifim tampi nih cun si thlum thlum a thaw thaw thor thor al al khan in pek hna lai kha kha. Kan or ca lawng si kan pum ca zong si lo. Ca cun kei cu ka chim bak ka chim ka ten ka chim peng. Ka dirhmun cu hlang ka ro CC CNAF aho nih zei in ka rel an ka theih lo zongah social media ka si zongah ka dirhmun fiang tein ka langhter. Social media tampi zoh na ahodah an ṭanh timi khi nan ri dih la. Ai mi hi CB lei ma dir ma CB bak hi lobby ma si cang aw na ti lai. Ah AA lobby na ti bak lai. Khuache na CC lobby bantuk, khuache la CB lobby bantuk, khuache la AA lobby bantuk. Zei ruangah minung pengkawl cu tangka pengkawl cu subscriber follower pengkawl cu bia an chim lai na pe kha kan lai hi na duhmi sin lai subscribe tiah an chim hmasa dih cu cong an tuah hmasa dih hnu lawng pei intro in an luh dih hnu pen chim cu kan nih cu short to the point kan duhnak kan herhnak CB sualnak CC thil tuahmi khati khan pe kan kal cu minung kan kawl ṭung lo phaisa kan kawl ṭung lo kan theihmi paoh mi ṭhatnak kan chim ṭung lo zei ruangah ti cun Laimi hi kan lungput kan theih tuk cu tuanbia um cu Laimi tampi cu minthang influencer ah zuan dih kan hmang Facebook minta te pawl kha member of parliament te ma pek a hmangmi kan si caah kha bantuk mi lungvaivuanhnak men zeitik ka chim na lo Mi lungthawhnak men in biachim kaa tim lo. Zeiruangah Laimi kan sining hrimhrim khi cun kan ram zong cu chia ralhrang nih sau tuk a kan vei caah khan cathiam lo zong kha kan tam ve tikah khan okay nang comment ka vun rel pala ka bia ka phih lai mu. Phun Lian Thian Hlun ka na patling CB ti ti hna hlah uh anmah nih Chin an huap kho lo. AB tu cang ah si. AB si. AC zong a herh ahcun AC kha AA le AC CB zong cu ṭha ve ko khi cun dik bak je je Pu Siang cun kan vun ret tala Pa Cem Thang CBC USA ram chungah bu a ngai bik lei ah a ngan bik lei ah ai tel mi nih pei CC ralkap CNF Thawng in US kan phakmi le Khrihfabu member hi kan tam ti hi ruahnak ngeih duh loin CNAF phaisa thawh an duh lo, an thawh lo ti kan theih cu. Cu nih cun CB hi an dirkamh a poi bak si. Pa Cem Thang na chimmi hmaan. Pa Cem Thang chimmi ka vun chim lai maw? A hmaanmi si. CBC USA pi zong hi biatak tein lungfim hau. Cucu kan hnulei zong ka chim kha. Pastor thangchiat te hna a ṭha lo nain pastor thangchiat ti tikah a minung theng la vei kha rem lo si loin vun tuah ko law. CBC USA pi nih CC a diar dih lo ti kan hmuh khawh cu. CBC USA i pastor chung hin CB hlipi um an um ti kan theih cu hi a poi taktak cu Chinmi kan poinak mu. Kanmah chung lila hin. Cucaah cun Pathian mi fa kan si ahcun khoi khi dah thil dik si, khoi khi dah thil ṭha si, khoi khi dah kan i fun ding si ti zong hi kan zoh ding si. Kan minung fimnak thluak hrimhrim zong Pathian nih hman ding ah a kan pekmi si. Lam kan kal tikah kaa pah lai ma, kaa su lai ma, motor nih a ka pah lai ma timi cu thlacam in rawl ul in Bawipa zoh hau lo. Bawipa nih hmuh khawhnak, theih khawhnak, hrial khawhnak ding ah thluak a kan pek cang. Cucu hman in kal ding kha Bawipa nih a kan fialmi si. Bawipa kan hal dingmi le kan hngah ding aa dang, kanmah nih kan tuah dingmi aa dang. Cucaah cun CBC USA pastor vialte zong nih hin aho khi dah ka dirpi ding si, khoi khi dah thil dik si, khoi khi dah thil ṭha si ti kan tuak bak ding si. Zakhat ah zakhat in CC hi kan pek a si cun a dih. Atu cu kanmah Khrihfabu chung hmun dawkaw a poi tuk cu. Mah kan hnulei ka chim cang. Pastor cheukhat cu CB hlipi nan tampi ma cucu CB hlipi pawl cu Nothan kap te pawl nih Champhai hrawng Aizawl hrawng an rak tlaihmi control mi hna minung khat an si ti kha kan chim cang kha. Cun Dawtkil na chimmi a hmaan tuk. Ralṭha te bak in an dirpi kan i lawm tuk a si ka lawm ve. E oh mah vial kha siseh la good news kha tlawmpal ka vun thanh ta hna i cucaah cun kan chim theu bangin thil pakhat kan i hmaithlak lai, thil dik kan dirpi lai. Kan palmi cun keimah zong rak ka ti u. Cun pastor te nih an pal zong a ti hna u. CBC USA nih a pal zongah thil dik hi tuchan ah kan phuan ding si. Hlan lio chan bantukin mifim bia paoh, mirum bia paoh, miṭhawng bia paoh um e ti chan si ti lo. Khakha cu Kawl ralhrang nih brainwash a kan tuah lio chan si. Kuvil cemca go ahead bro. Thank you Kuvil cemcai. Cemca Kuvil. Cucaah cun kei cu Chinpi Chinland huap in ka chim lengmang. Cun Ṭawngpai lei zong a hlei in hrelh lo bak ding kha ka dirpi pengmi si. Atu ah tuan deuh ah ka vun chim cang kha Palewa lei Matupi lei tam tuk CNAF zong nih a ṭuan kho lomi a chambaunak a piatkuatnak a tampi lai. Zeidah chim ka duh miphun dang nih influence a kan tuah kan ram a kan cuh a kan en cang. Cucu miphun dang ah aa kom i a diar i Chin miphun a dohmi cu ma Chinram dawtu cun si khawh lai ma cucu ma CBC USA pastor le cheukhat nih kan support hna lai ṭihnung taktak hi. Mah le mah thisen luannak a tuahmi ma kan support ngam rih hna lai. Ka bia lo pi ka vun lanh cang hi maw CBC USA chung i pastor te ṭihnung bak hi mah miphun thisen luannak ca dingah miphun dang AA aa ruah i Matupi Palewa Ṭawngpan hrawng ah Harnak phun tampi a tuahmi hna cu ma kan support rih hna lai. Brotherhood te hna cu Myopai Nginawng Mahamei influence a tuah hna an i cawnmi si ka ti cang khakha. Ka lung ah chuah lio pakhat ka chim lai. Mi tampi nih an chim belmi ka theih. Upa deuh nih Falam zong khan in te a kum tu hi ka vun cing deuh lo maw 89 hrawng a si hnga. Falam ah khin palek tampi an rak um ti si. Tlawmte an rak um lio cu an poi lo ti si. Tampi an vun um ciammam ahcun an celh ti hna lo i Yakhain pawl kha. Mah ahcun Falam pawl he piahtana an tet ee ti si. Kha an theih ko kha. Cucu nan zumh lo cun upa deuh va hal hna minung pahnih pathum kaan ki theih. I online zong a hmu min um lai nan vei cun rak ka sar te u. Cucaah cun Falam ah khin Yakhain pawl palek tlawmpal an rak um lio cu an ṭha ko ti si. A hnu hnu ah a za hrawng an tam pah ti si. Kha nu khan cun Falam mipi nih an celh ti hna lo i a cice an rak buai ti si kha. Kha bantuk si. Kha bantuk miphun dang AA cu kan chim lengmang kha. Yakhain le Muaipuai han in i ton si ahcun Yakhain na thah hmasa lai ti si zei ruangah Muaipuai nih cun an cu kan i thi lo kho men cu Yakhain cu an thah hrim lai ti khi si ko cu. Muaipuai na seihpin deuh min si. Cucaah cun kan theih thluahmah te lai. Chin miphun doh ruah i miphun dang Kawlram chung ta sual bikmi miphun a kommi hmanh a support khomi a support ngammi Khrihfabu pastor cu ṭihnung taktak hi. Cucaah cun pei Pathian nih a kan pekmi kan thluak nuhrinnak thluak hi a herhnak caan le a hmun le a hma le a zawn le a zam le a caan ah kan hman herh cu. Nangmah nih Pathian nih an pek cangmi na thluak hman loin thla na cammi kha zeihmanh a uak lo. Na thih hlan lo thla cam law rawl ni zakhat zong ul law phaisa tom cu phok tiah na hmaika a tom i pukhung tiah a tla nai sai lo ka chim ngam 100% na duh lo ahcun challenge kan tuah. Ni khat zong cam phaisa tom phok tiah na hmaika tla hrimhrim lai lo. Bawipa nih na herhmi phaisa tom hmuhnak ding ah lam an tuah piak lai. Khati khan si. Cucaah cun mah miphun thisen chuah ding le hrawh ding ah CNAF rem lo ruang i CNAF hrawh ruang i hriamtlai phu dohnak a tuah i AA aa sawmmi phu te a support rihmi Khrihfabu pastor cu ṭihnung taktak khi Khrihfabu upa ṭihnung taktak khi cucaah cun penai te zong khan Kazalo pa nih a post mi CB cu thluachuah ka pek pe a lut kho bak lo CC cu ka thluachuah ka pek a lut thluahmah timi kha a bia tampi um rih cu video tampi kha rak zoh u. Amah kha CB 100% CB supporter a si bu ah Pathian nih thla camnak ah dan a tat lengmang a keng thari tena a phelh dih hnu ah chim lo ngah lo aa thleng i CC hi Pathian thluachuah mi si. Chin ram hin Bawipa nih a ke chiah cang te. CC aa fun lomi cu Chinram zuartu nan sim cu si ko. Va chim lengmang zong a fiang mi si ko mu tampi nawn hau lo. Mah vial se caan sau sorry caan sau sel nan nan comment ka vun rel lai i bia lo pi ka vun lai ning kha adik bak CBC USA hi an tuah lo ding tam tuk an tuah se CBC USA nih hin maw kan thei tuk rua te an rua i pastor cheukhat pi zong meithal cawk ding tiang te hna kha ṭawn an lak dih i CNAF min in phaisa an khawlh mi kha anmah lila nih an tlaih an control an vaivuanh dih kha mu an theih ko kha mu. Kha pawl kan chim kha kanmah pumpak tu hua tu kan nei cu. Anmah nih CNF kha phaisa kan kholh lai maw an ti na nawl an pek hna i kan Pu Zin Cung nih nawl pek hna. Chairman si ca CNF min in phaisa an khawl mi vialte cu anmah lila nih an tlaih an control i an i nawn nok ti phaisa kengtu zong cu tu ah khan a thi ti si. Hriamnam zong cu anmah nih kan cawk dih ding le vei khan i tim i kan thei tuk cang rua kan fit tuk cang rua an ti. An i nawi nok an i nawi nok an i nawi nok an hnu ahcun an phaisa ngeitu pa zong kha kengtu pa zong kha thi. Cucu an phaisa kengtu pa tlaihṭhannak ding ahcun sini kha thla fatin te dollar ding an pek an le an leh kho lo. An hnu ah phisin huaha lo khi ti tuah ta khan an hei vai vuan. Cu chungah tu hin CBC USA ah CNF CC zakhat zakhat a dirpi lomi tampi kan theih. CBC USA chungah CB hlipi tampi an um. Khrihfa upa chung zong kan theih. Lungfim caan za a hnu ah kan ram hi luatnak a hmu hrimhrim lai. Chinmi lawng nih kan doh ṭung lo. Kachin, Kaya, Karen, Mon, Kawl lila zong nih pen doh cu hi uknak ṭhalo pakhat cu Kawlram chung tlangcung mi vialte nih pei kan doh cu a hnu cun Min Aung Hlaing te nih ni ping nyan thleng khawh cu. Tayinta pakhat bantukin tayinta ne me vialte ka doh ti le lo si cun ka Kawlram pi lawng hi ka ven cang le khah tin siseh ti selaw tayinta lawng tein kal usulaw aa thleng kho cu na ngai cu kan thei lo cu. Zeitluk a sungh men ah hi hi Kawl ralhrang cozah pi hi tayinta let ne kai hriamtlai phu pakhat tluk cu thazaang ngei peng cu zei ruangah ti cun ramdang zong an tefa an tam tuk Kawl miphun an tam tuk rih. Cucaah cun a si cun tayinta ne me vialte nanmah tein ngin si dih kun usih. Ka ram hi keimah te tuin uk ve ning law ti khan ti seh law zapi nih a nanok mipi tam tuk an thi tiah ti cio na seh law a kan lungtling lo ti awk ṭha lai lo i an ning ti cio lai. Hriamtlai phu vialte nih kan lungtling seh law Kawl kha miphun pakhat tein i doh ti loin chuak sel seh law kha tikah nan lo lai. CB pungsan nih AA ko pungsan kan AA zong nih an cohlang hua na le lo i nanmah tu kha Ral rawl sio rawl ah nan i cang dih te lai, nan vaivuan dih te lai, nan hmualpo dih te lai. Bawipa nih hin lam phunphun in teinak a kan pek khawh, luatnak a kan pek, a kan pek hrimhrim fawn lai. Cucu zum u, thei u. Kha tikah na hmualpho te lai, pastor na ṭuannak zong in maw, nangmah te nih ningzah tuk ahcun naa vaivuanh dih te lai maw? Mah cu kan ram dothlennak chim khawh si lo cu. Thei tuk bantuk zong chim ngah lo, zeicahti cun Rangkun i CKno chum nih cun atu ka ratnak ram kong hi ka thei lo Pathian lawng nih thei a dikmi si. Pathian lawng nih thei. Pathian nih cun teinak a kan pek lai i Kawlrampi hi Min Aung Hlaing nih kha ka ram lawng lawng bak ka tuk la tain ta nan nan ne me ning ten hlan lio ning ten i lak dih lo kha hamin kan i kap ti na lo keimah zong ka vei bak ti lo ralkap dir ve ko i tong bak lo ti seh law Kawlrampi dai lai i nan vaivuan dih te lai CB lei AA tang pungsan pungsan. Oh, bia tam tuk kan chim cun fak sual le ṭha lo. Asin i zumtar hna lo miphun dang phaisa. Okay, siseh nan comment pawl he kan rel piak dih ko hna maw? Cucaah cun kan lungfim a za. Chin miphun phu khat ah tinhmi pakhat, ruahmi pakhat, phaisa pakhat kan dir lai. Cucaah cun one budget, one comment timi hi biapi tuk cu. Ram pakhat ah cun kha kal hau. Uknak hruainak party cu phunphun um kho te lai. Kha chung ah khan pei nan duhmi party CB zong cu nai ngai yi ten ṭha ten kal selaw hriamtlai lo tein teinak kan phak tikah CB kha party in dia selaw CB party nih tei cun CB nih Chinram hruai ko lai cu. Party kong kha cu next si. Atu dothlennak cu pakhat lawnglawng a kal ding si. One comment, one budget, one control lawng ah. Okay, mah vial siseh kan vai vuan sula hawi le vialte nan cung kaa lawm i zei paoh siseh law Thantlang Hakha kha biapi tukmi kan i hmaithlak dingmi si. Mah karlak i CB tuktek i a vaivuanmi Chin miphun le Chin ram dawt ruangah si loin mah pumpak karkalak huih ruang i duh ruang CNAF rem lo ruang i AA aa sawmmi hriamtlai phu CB te hna a support mi Khrihfabu pastor Khrihfa upa cu vai Bawipa hmaan zongah vai zumh a um lo bak mi mah miphun thattu leirawitu dingah mah miphun men a zum ti lo i mah innchungkhar khar men a zumh awk a tlak lo i mi innchungkhar khar tu i tessa khan mi innchungkhar khar cung i thih ngam mah nupi fa le pasal ca hmenh i zeihmanh pek duh lo mi innchungkhar khar he i fonh i Mah innchungkhar kha a hrawktu cu tesa ngei men si ngei lo timi cu nangmah tein rak i tuak law pastor na si zongah CB na si zongah zei bantuk hruaitu na si zongah Bawipa hmai ah na leihpia a lung ma na thinlung a thiang kho lai ma na tuahsernak i ruat. Mi cu si ko kan tuahmi khi kan thinlung a thian khi hau cu kanmah kan thinlung hmanh a thiang lomi cu thil thur bak si cu kha family panga nan um Na family panga ca na unau, na nu na pa na fa si lo cun na fale ca zong a si ko. Mah hmanh ah zingzan eidin le nunnak cover-nak ca ding le humhimnak ca ding ah zumh awk tlak na si lo i an cungah thil ṭha tuah loin midang family vial cu an thih lonak hnga ding he cutin na cover i thi lonak le harnak le nunnak pek in na va ummi cu Innchungkhar khar nih zumh awk tlak nin ti kho lai ma? Nangmah tein tah na lungthiang ma? Na chuahpimi na thisen na chungkhar cung hmanh ah zumh awk a tlak lo i miphun dang he i ruah in miphun dang ca tu i tesa khan bantuk ummi nih cun na laihpia a lung kho lai ma? Nangmah tein bia rak i hal leh men khi a hau lo. Cucaah cun Atu kan ram dothlennak ah Thantlang operation, Thantlang Hakha kar operation cu Chinram huap in biapi bikmi si ka ti cang khah. Kawlrampi huap in biapi bikmi cu Nginawng Mahamai Tongphoi. Nginawng Mahamai Tongphoi nih cun Tainsi ṭhan ah cheupi zong an thluk i ralhrang thapi in chah. A biapi tuk ve bantukin Chinram chung i biapi tukmi cu zei a si? Thantlang Hakha tilim operation a biapi tukmi si. Hi tai ahcun Chinram luatnak ca ding i tungtlangpi pakhat si. Vawleipi kahdohnak i a biapi bikmi cu Israel ral si. Cucu kan Bible ca zong nih kan hmuhmi si. Cucu kan tlaih ahcun Fiang ko lai. Siseh kaa lawm hawi le vialte ka bia kha ka ruah lo ning pin a vun sau ngai. I thazaang a ka pemi nan cung kaa lawm zei paoh siseh law ka hin CBCUSA chung pastor nih hin 190 chungah 100 lawng nih CNA tha an pek phaisa zong ya 190 chungah 100 lawng nih an pek si cun 90 cu an vaivuan bak cu kha. Cucaah cun kan tuahmi kan chimmi zeizong vialte tuanbia a tang te lai ti mi tam tuk ka chim ko. Tlerhkhawn si lo. KIA pawl khi Kachin mipi nih zei ah an rak rel hna lo ruangah thongkhat zakua sawmkua hrawng si rua ka ti. Phakan hrawng a kalmi nih an theih le kha. Kachin ralkap nih action an lak ciammam an thah ciammam na sual deuhmi dalan phun ba nge ummi le lu le tuahmi pawl kha uru chong an paih an thah ciam an dai den kim di tharang thah bang an tha be action lak khawh si a hnu ah mo i cinken khawh kun si cucaah cun dirhmun i fek seh social media na si zongah kei cu minung tampi ka duh ve lai subscribe lai sar subscribe thazaang pek ka duh ve sihmanhsehlaw Thazaang peknak dingah CB lobby bantuk, AA lobby bantuk, SAC lobby bantuk, CC lobby bantuk zeitik hmanh kum la lo ka dirhmun ka fiang tein CC, CNAF, Chinland timi khi fiang tein ka dirpi. Social media tampi nih cun a lai in an dir. A lai an dir ruangah CB zong nih an support khawh, CB zong nih, CC zong nih, SAC zong nih zei ruangah an dirhmun kha thei lo cu mi cukulin si cu. Phaye ti bantuk mu dalan bantuk an um tikah khan CB lei zong nih ka minung an ti zei ruangah ti cun CC that lonak pawl kha tampi chim khawh. Kha bantuk kan si ni lo kha bantuk in zeitin naa chuah sual lai. CB pawl support ka hau lo. CB pawl nih cun an duh kal dih u zeihmanh ah piahtana kan chiahmi si lo. Cun pastor cheukhat zong nih hi kong kan chim tikah nan duh kan hua ko a poi lo. Nanmah pumpak kha a biapi ah kan chiahmi si lo. Kan miphun le kan ram caah khan a si. Ka ka lawm kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching. E new tu he ṭial in zeimaw deuhdeuh te cu ka vun ṭial lai. Okay. Waya a donghnak bik pakhat te maw he? Atu i kan hnulei background a tla a langmi he atu he an vun post tuk he ka vun chim ta lai ka chim ta lai secret se. Me kan hnulei background hi khua zei khua dah si nan thei ma timi kha atu a vun kai tuk he hei ti ta se. Tita si, tita hi ka pa nih a tlakmi si. Kanmah khua si timi te kha maw tita si cu tita khua. Atu cu dih cang. Dih cang um ti lo. Zeiruang ah ti cun raldo ruang khan si kan theih bantukin mi hi ka pa nih a tlakmi si. Khuathar in tita, tita hrawng pilva hrawng timi hrawng cu khuathar lo riak kha an si. Sapha lei khi khuahlun lo tuahnak, chaldong lei khi khuathar lo tuahnak si. Hakha Thantlang cu zeitindah kal ti cun Thantlang lam vun hrawn i Hakha in Thantlang lei kal i kehlei tiva ral paohpaoh khi khuahlun ram a si i orhlei paohpaoh khi khuathar ram a si i tita khin kehlei kam tita khin fing khin orhlei kam khi khuathar ram kehlei kam khi khuahlun ram a si i kehlei kam a luangmi sapha sapha in a rak rami khi khuahlun va orhlei kam i a rak luangmi tiva khi khuathar va a si. Ma cucu ti aa tonnak cu tite ti si tite mu tite a si a hnu ah tita ti a phanmi si. Cucaah cun ka pa nih tita rak um tikah khoika khi dah na duh a ti tiah an rak hal cozah nih. Cozah nih an rak hal i khoika khi dah um na duhnak cu si an rak ti tikah khuahlun le khuathar ram aa tonnak ti ṭetnak hmun khi tiah a rak ti hna caah ti ṭe khua ti rak si a hnu ah ti ṭa tiah a rak tla. Hihi zei ruangah ti cun ka pa nih khan Hakha Thlantlang i a kalmi khualtlawng lamli mi hna an thabat i an i dornak hmun ah khika hmun ah khin um ka duh rak um tar u ti officially tein cozah mangki pawl kapcung nung te pawl chan ah a rak nawl hna tikah khoika hmun khi dah na duhnak cu a si tiah an rak ti i khualun ram le khuathar ram aa tonnak ti ṭetnak hmun khi a rak ti hna tikah a si si ahcun a bia le a hal ning kha an rak duh tuk caah khika ti te khua ahcun nangmah nih va uk tiah an pek i ti te khua um duhmi cu Hakha cozah ah si loin ka pa sin lawng ah khan hal khawh a si. Ka pa khan pekmi si. Ka pa nawl lawnglawng in ti te khan um khawh khuasak khawh a si timi kha ka pa nih tlakmi khua maw ti ṭa nih Hakha cozah pi nih ka pa an rak pekmi si i tita khua um duhmi paohpaoh nih cun ka pa kha an rak hal. Ka pa nawl in umnak nawl rak pekmi si. Ka pa nih a halmi hna cu Hakha Thantlang in a kalmi hna khualtlawng lamli mi hna an i dornak ding le an zaang ni damhnak dingah inn sak i bangla ser tuah ka duh a ti. Khika khin lakphak ti dawr a rak tuahnak lo a rak thlawhnak hmun cu a rak khalnak hmun si timi ti kha maw present ah Laikhal i a khua si timi kha Laikhal Laikhal khua si mu ti te cu khuathar lo riahnak khua, Timit zong khuathar lo riahnak khua, Pialva zong khuathar lo khua si. Zeiruang dah khualun hi um lo ti cun khualun hi sapha lei deuh khan an um i Timit hrawng khi khualun lo tampi rak si nain khuathar deuh nih khan an rak hal peng hna tikah khan khati khan pek rak si khuathar lo ah khan rak tla dih. I khakha te kha present maw Laikhal timi a khua cu atu i ka background a rak langmi Tite khua khi si. Tite si a hnu ah Tita aa chuah. Khualun va le khuathar va a tonnak. E mi khi khi Hakha Tita bak in Thantlang lei vun kal i Finglai bak khin aa ṭhen i atu Awtu tlang timi ramri tiang Vankham tlang tiang khi Hakha ram an si i mikhi khi ramri tiang khin orhlei paohpaoh khuathar ram, kehlei paohpaoh khualun ram si. Khualun ram khi Kuchah lei tiang khi va si i ramri bak khin Thantlang ram A si mi khakha ramri ah khan Awtu tlang kan timi pawl cu si. E ti te khua si. Laikhal i a ram a khua Laikhal chuahsemnak khua a si timi te kha kaa lawm hawi le vialte hna tutan cu Laikhal i a khua le ram zong khan te ka lungleng tuk aa dawh taktak mi kan khua kan ram si. Sihmanhsehlaw tu cu Bawipa nih a kan pek ṭhan lai ralhrang kut hin Bawipa nih a kan chuah ṭhan lai. Kaa lawm tuk hringhran. Hmuh kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching.